Ongo. Kumríksudung, silo ngolu ongom kapé gídak. So guys, odokké ongo dém kapé kapé main, okokki main nolum ajjoko dekaiye, video skip mo kalu do. Odokké supak ngolukké sabar nera dobong, supak ngosin gíbong, tuli ready. Si kabegé dagbong. Tuli. Odokké so guys, video skip mo kalu do, odokké supak ngolu sabar nam kém nolum ajjoko lengkan. Sabar dobong. Bísin rík kabong léko, ríkgela supak lígomongom sin bulu pade bomna supak kapé kapé paji pamaji ngolusin gíji poi bona. So guys, odokké video skip mo kalu do, supak ngolu ongo mane sabar né tani dém sin ajjoko tatke bona. Pirtan ongo paine pamaine. Pirtan ongo paye. Ha? Suar kapé yeso. To sab de kapika? Yetpak ka de? Yetka. Yetka. O, thik ase, supak ngolu ongo dém makal kapoi bona. Onde, onde. Ene misa agom ludak tani. Ngol magap kina. So guys, sara kono skip mo kalu do, supak Pirtan ongo dém gap dangi bong de. Langi sori lata. Kabe gai rubo se. Langi. Langi. Langi, langi. Tini langi. Ele tanian ni de. Kaya ne. Katok. Pirtan ongo dé gap danye bo supak. Kalu tapune. Choli gumong. Erek tolop sorial ta. Pama. Ele bogolia pir ko tun pia ila. Pirtan ada lendu bosak. Ongo, ongo, ongo. Finally palu. Hey guys, supak ngolukko sopak lagi. Ngoluk tuli so. Ar niktil duye, patil duye. Sé tani sintom dé molgo malai ma pila dung kali.